Azul fell-awen, bonjour, azul. Aql-aɣ d Monsieur Ḥemzawi Ḥakim, c'est un journaliste de la chaîne 2. Ad t-nesteqsi kan ɣef la profession-ines, amek i txeddmeḍ akk la profession-inek, l'émission-inek? Lxedma n ṛṛadyu tesɛa aṭas n leɛtab, am nettat am lxedma n yisallen urkelli, am la profession-agi de journaliste, xaṭer yewɛer i wakken ad truḥeḍ ɣer wannar, ad d-tnadiḍ isallen, umbeɛd ad ten-tessawḍeḍ i yimdanen. Deg-s ad k-d-iniɣ aṭas n stress. D'ailleurs, meɛruf belli le métier-agi de journaliste, c'est le métier le plus stressant. Meɛna tella yiwet n lḥaǧa ara k-iɛawnen i wakken ad txedmeḍ lxedma-agi akken i ilaq lḥal, d leḥmala n lxedma-agi. Ilaq ad tt-tḥemmleḍ, u ilaq daɣen ad tiliḍ tettwaqenɛeḍ s lxedma-inek i txedmeḍ. Ma yella llant deg-k snat temsal-agi, axeddim-ik, yeɛni, ad k-d-yettban yeshel, xas akken yesɛa leɛtab, yesɛa le stress. Lxedma-inu nekkini di ṛṛadyu, lxedma n tɣamsa ḥemmleɣ-tt mliḥ mliḥ. Seg wasmi lliɣ di lycée, seg wasmi lliɣ qqareɣ di lycée, ttaken-aɣ-d les fiches de vœux di lycée. D acu i yellan deg-sent tewriqin-agi? Qqaren-aɣ-d d acu i tebɣam ad txedmem sya ɣer zdat. Asmi nella première année neɣ deuxième année akken kan di lycée, nekkini ttaruɣ-asen journaliste. Voilà, qqareɣ-asen belli sya ar zdat bɣiɣ ad xedmeɣ taɣamsa. Syinna, effectivement, ɛeddaɣ ɣer l'université, tasdawit, ɣriɣ taɣamsa, 4 snin la licence. Syinna umbeɛd kecmeɣ xedmeɣ di ṛṛadyu, wwiɣ-d le magistère, kfiɣ le magistère-inu, wakka tura aql-in inscrit en deuxième année doctorat, u gar-aneɣ akka ccher neɣ acu, ad xedmeɣ la troisième inscription-inu en doctorat. Sɛeddaɣ tura 7 snin di ṛṛadyu, 7 n yiseggasen, xedmeɣ deg uḥric, s waṭas di la production, yeɛni di tedwilin, di l'animation. Xedmeɣ daɣen deg uḥric n yisallen, deg uḥric n waddal. Mazal bɣiɣ ad kemmleɣ ad xedmeɣ lḥerfa-agi. U aql-in daɣen i tura, xas akken mazal-iyi d ilemẓi, lameɛna aql-in ad sselmadeɣ i ilemẓiyen akka am nekkini, d amek ara xedmen lḥerfa-agi n tɣamsa di l'École nationale supérieure de journalisme et des sciences de l'information i d-yuskan di Lezzayer tamaneɣt. Le site internet-inek daɣen, bɣiɣ ad d-hedreɣ acemma fell-as. Déjà deg-k keččini, di la personnalité-inek, yettban-d belli, yeɛni, tu es positif, hein? Tu es tout le temps positif. Ayagi d ayen yelhan. Mačči ur d-nhedder ara meḥsub ɣef wayen ixuṣṣen, hein? Ama di tmurt-agi, ama di lxedma-agi, ama di temsal nniḍen, lameɛna yelha umdan daɣen ikat ad yili positif, ad yesɛu l'espoir. Xaṭer Iṛumyen qqaren-d belli l'espoir fait vivre. Le site internet i txeddmeḍ keččini, mačči d acekkeṛ i k-id-cekkreɣ, yesɛa azal d ameqqran, yettak-d isallen ɣef, yettak-d surtout l'information de proximité, qui est très importante actuellement dans le domaine de l'information et de la communication. Xaṭer les gens s'intéressent plus à wayen iḍerrun di taddart-ines, di la commune-ines, di la wilaya-ines, kter n wayen iḍerrun anda nniḍen. Isallen-agi tettaken-ten-d s tira, yeɛni s l'écrit, u s ttṣawer daɣen ikat. Ad k-iniɣ afud igerrzen, ssarameɣ ad tkemmleḍ deg ubrid-agi. Ssarameɣ ad d-kkren yilmeẓyen daɣen ikat, ara k-id-ipasin keččini di lxedma-agi. Ncallah, mačči d keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, afud igerrzen. Arḥem waldik, merci.